No mina olin niivõrd väike tüdruk ja ei saanud siis midagi sellest aru. Aga eks ta mu vanematele ja kõikidele nende inimestele, kes see aeg olid tööealised, tähendas ju väga palju. Nad pidid jätma maha oma talud, kus kõik oli niimoodi, et sai elu edasi viia. Ja nad pidid selle kõik maha jätma ja nende jaoks oli see kindlasti väga-väga valus moment. No kõigepealt oli see, et meid eestlasi ikkagi algus võeti vastu või suhtuti inetult. Me olime ikkagi fašistid, estontšihat, aga aastate möödudes läks see asi paranes. Meid viidi Novosibirski oblastisse, Maslenini rajooni. Kõigepealt viidi Aštaki, see oli metsalangetamispunkt. Seal olime aasta, kuna mu emal ütles üles tervis, tal hakkas maost verejooks. Ja siis meid viidi sealt ühte kolhoosi, kus siis ema läks põllu tööle. No kindlasti peame rohkem rääkima sellest päevast või nende aastatest oma lastelastele, et nad teaksid, et see ei korduks kunagi enam. 68 aastat möödas päevast. Ja sõna saavad naiskodukaitse ristijaoskonna esinaine. Vaid unistusi hoidsin. Kuid ikka puhta. Täna kannab rahvuse nime risti. Võtta meid mõrtama sinu hea tegusti. Siim Tollane oli vaste kallal ja mõnilgal puhul dialoogia leviku võimaldamiseks. Need sündmusi ei tohi unustada üksnes sellepärast, et tegelikult sarnased... Edward Laur, kui palju küüditati läänemalt, on teada see number? Läänemalt küüditati ligi 2300 inimest. Neid oli esialgu mõni vähem, kuid hiljem läksid paljud peredele järgi, nii et 2300 oleks see number. Ja mis oleks 10% nende arvust, kes Eestist viidi. Ütle palun oma täis nimiga. Arnold Aljaste. Sündinud Kemerovo oblastist Prokopjevski linnas 57. aastal. Ma olen sündinud seal. Minu vanemad olid küüditatud. Risti ja Haapselus. Ristil läks neid 1100 tulist, neid oli 1070 millegiga ja 1200 alla läks neid siis Haapselu jaamast. Need kaks olidki peamist jaama. Siin jaamas muidugi oli ka mujalt tooduid inimesi, isegi Pärnu inimesi läksid osad siit jaamast.